မကျရောက်သေးသော ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်တို့ကို တားဆီးပိတ်ပင်၍၊ ကျရောက်ဆဲ ဖြစ်ပေါ်လတံ့ဖြစ်သော ဘေးဥပဒ်အန္တရာယ်တို့မှ ကင်းဝေးစေနိုင်သော အဋ္ဌာနမေတ္တံ သက်တော်မြဲဂါထာတော်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. မကျရောက်သေးသော ဘေးဥပါဒ်အန္တရာယ်တို့ကို တားဆီးပိတ်ပင်၍၊ ကျရောက်ဆဲ ဖြစ်ပေါ်လတံ့ဖြစ်သော ဘေးဥပါဒ်အန္တရာယ်တို့မှ ကင်းဝေးစေနိုင်သော အဋ္ဌာနမေတ္တံ သက်တော်မြဲဂါထာတော်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitaṃ voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. မကျရောက်သေးသော ဘေးဥပါဒ်အန္တရာယ်တို့ကို တားဆီးပိတ်ပင်၍၊ ကျရောက်ဆဲ ဖြစ်ပေါ်လတံ့ဖြစ်သော ဘေးဥပါဒ်အန္တရာယ်တို့မှ ကင်းဝေးစေနိုင်သော အဋ္ဌာနမေတ္တာ သက်တော်မြဲဂါထာတော်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato, yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya, anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavāgato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. မကျရောက်သေးသော ဘေးဥပါဒ်အန္တရာယ်တို့ကို တားဆီးပိတ်ပင်၍၊ ကျရောက်ဆဲ ဖြစ်ပေါ်လတံ့ဖြစ်သော ဘေးဥပါဒ်အန္တရာယ်တို့မှ ကင်းဝေးစေနိုင်သော အဋ္ဌာနမေတံ သက်တော်မြဲဂါထာတော်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ paṭupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato yaṃ parupagamma na tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamma na bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkato Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkanto. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkanto. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkanto. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkanto. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkanto. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkanto. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkanto. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavakkanto. Yaṃ parupagamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anupagamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā.